Ayaten nga gagayem ken kakabsat, may sama na nagundaway daytoy iti makiadda kada kayo. Ken panawen nga gadal tayo iti sauna pa Isus. Babaan iti panangrepaso tayo iti eskuela Sabatina. Sa di naman itayan nyo nga makabuybuya kada kami, iabra mi iti nabara apan ang kablaw kada kayo babaan itayat ni Apa Isus. At di man kadwa ni Pastor Gaspar, Pastor na imbagnal daw mo. Ket iti gundaway ngayon ted mo iti daytoy ket dakkel iti kay papanan na ta mabalin mo nga ibingay dagiti banbanag nga ited mo tapno iti kasta mataraunan ti na espirituan dagiti kakabsat. Na imbagnal daw mo, Pastor. May samanen nga gundaway ti pag-adal kada kayo, Pastor, ken dagiti kakabsat nga daytoy ko mga adal manen ket mangpabileg manen kadagiti na espiritualan nga kasasaad tayo ket agtultuloy tayo nga gadal dagiti sasaw ni Apo Dios tapno ti kasta agbalin apakan anayan tayo a mamati iti imatang na. Iti Paulo na ti adalen tayo iti daytoy nga leksyon na iten nga kakabsat ket ti Pannakakombirtir ni Pablo. Kitaan tayo man no kasatno nga nakonbertir ni Pablo no anya tinapasamak ken Juana ken kasatno nga nagbalin nga instrumento ni Apo Dios. Ngam sakbay tayo nga ituloy dita gagayem ken kakabsat kidawan tayo ken ni Pastor Gaspar nga idalan natin na isang sangayan na kararag. Agkararag tayo amami nga nasantuan nga dat sa dilangit. Umasideg kami manen ken ka ti daytoy nga oras o Dios. Tapno ti kasta padayawan da ka. Gaputa sika iti nangted kada kami iti oportunidad nga agadal kadagiti sasaw. Idawat mi kadi o Dios iti daytoy nga oras. Iti nasantuan nga espiritu nga isu ti mangted lawag, mangted nananay a panagadal, sirib a masapul mi tapno ti kasta ing kami kadi may mutektekan dagiti saom ket may aplikar mi kadagiti panagbiag. Tadinawat mida itinagan ni Apo Jesus. Amen. Ayaten nga gagayem ken kakabsat iti daytoy nga adal tayo ket iladawan na no kasatno ni Apostol Pablo nga nagbalin nga apostol iti Sanhedrin. Ta idi gamin pastor ni Pablo ket apostolan. Nga haan nga apostol ni Apo Dios, apostol dagiti Sanhedrin. Nga inikad ti surat tapno iti kasta idadanes na dagiti kakabsat. Ta dito nga ba nagmakita tayo met pastor nga ni Pablo ket nagtugaw iti masirib nga manursuro idi dagiti Pariseo nga isu ni Gamaliel nga nagbalin nga apo ko daytoy ni Hillel. Natay ni Gamaliel idi AD 52. Ket daytoy nga panahon ni Pablo ket membro iti Sanhedrin. Iti Sanhedrin pastor ket daytoy adda iti 10 ket 7 nga kamkameng na may ka-71 kuma dayjay high priest nga isu iti mangipangpangulo daytoy nga isu iti mga ramid iti surat mga ramid iti desisyon nga naibasar iti paglintegan ni Moses do adda dagiti nakabasol daytoy iti naggapuan ni Pablo ngem pastor anya kadi iti lawlawon iti biag ni Pablo. Magdad ka man dagiti banbanag tapno ti kasta kada kayo nga iten nga kabsat numan pay makikita yon, basa yon no siya sino ni Pablo ngem iti daytoy gundaway ikan na tayo ni Pastor Gaspar no anya iti naggapuan ni Pablo. Ni Pablo ket nagtaod ti kunkunada nga tribo ni Benjamin. Nga adda ti sursuro ni Pablo nga di kung kunato ni napalabas nga leksyon tayo nga Hellenistic. Nga ni Pablo ti sursuro na ket very strict nga mangipatungpal dagiti linlinteg ni Apo Dios. Kahit nasaritaan nga dagi sursuro na hanapela nga bigbigen nga da ni Jesus nga nagsakripisyo jay cross. Mamati pa lang dagi pa nagsakripisyo nga kasla kasukat ken pan nakasubot manipod ti basol. Hanna nga bigbigen ni Apo Jesus nga kay suna iti agbalin nga Mesyas. Daytoy iti naggapuan nga sursuro ni Pablo kabsat. Ni Pablo ket naggapuy suna iti nayanak isuna iti Tarsus
nga daytoy nga Tarsus isu iti sentro capital nga kung kunatayo iti Sicilia. Akas masarakan iti Aramid 21 versikulo 39. Basahan tayo man. Iti Aramid 21 39. Ket kastoy iti kunana. Ngem kinuna ni Pablo siya kudyuak umiliak ige Tarso siyudad asaan nga ipalubos mo kanya. Siyudad asaan anonomo ige Sicilia ket dawatik ken ka nga ipalubos mo kanya ngagsauna kadagiti umili. Isu nga daytoy iti nakayanakan ni Pablo ige Tarsos. Ken kastamet kunatay tatay pastor nga estudyante ni Gamaliel. Ni Gamaliel ket isuna ti latak nga manursuro, profesor kadagiti amin nga agkakalaing iti templo. Isu nga nukunam nga estudyante na ka ni Gamaliel adda ti dakkel nga sakop mo, dakkel nga integridad mo iti panagbalin mo nga estudyante ni Gamaliel. Tani Gamaliel kunana iti Aramid 22 verse 3 kunana ditoy. Siyak may saka Hudyo anayanak iti Tarso a Sicilia ngem di makilak ito a syudad na sursurwan ken ni Gamaliel. Kas iti inget tilinteg dagiti amma tayo anapno ti regta ti Dios akas kadagigay amin nga aldaw. So ano, kita na dito pastor nang nangrunay jay naudi nga binasam ket kunana ditoy nasursuruan kin ni Gamaliel kas iti nainget itilintag. When? Kita no ka sa ano nga potong palen da pastor nainget unay. Isu nga idi nga imay dagiti mamati kinapos nga sumupyat kadayjay kinainget itilintag di mawat iti surat ni Pablo kadagiti Sanhedrin tapno sa dino man itayanda dagitoy nga mamati kinapa Isus ket idadanes na. Ket dayta nga panang idadanes na no makita ta dita pastor ni Pablo sagbay nga makonbertir isuna ijay Hebro adadi kong kunada nga shalia. Nga tigay na nga sawen daytoy ket naibaon. Idi pastor ni Pablo ket naibaon nga mga ramid dagiti na relisyuhan nga trabaho nga saan ngagpaay ti Dios no kiti agpaay kadagiti Sanhedrin. Ta idi nga nagpagbalinan nga umado dagiti mamati kinapa Isus. Kiti tatan idadanos da ida isu nga imay ni Pablo kadagiti Sanhedrin di mawat iti maysa nga awtoridad tapno iti kasta mapan na idadanos dagiti mamati kini ni Apo Dios. Kada itoy dayjay nga pannakaala na titingat sa nga syalea daytoy ket kay batugan na iti apostolos iti Grego wenno apostol kuna tayo. Ket daytoy ni Pablo nagbalin idi nga apostol dagiti Sanhedrin nga mangidadanos kadagiti Kristiyano. Ngam adangam na di pastor ngam idin nga mapan isuna ijay Damasco. Tabiroken na dagiti Kristiyano, awit na dagiti surat, tapno iti kasta papatayan na dayjay. Ngem anya tinapasamak kanya na ijay dalan iti Damasco pastor. Iti Aramid 9 versikulo 3 anya iti kunana. Iti kunana ditoy versikulo 3 ket napasamak nga idinto anagna ket nakaasideg ige Damasco pagamuanen isuli nakob ti maysa alawag nanipod sa dilangit. Dagay iti nasabat na, dagay iti nakita na nga linakob isuna ti lawag. Tingting nga aldaw. Ngam detoy ket na pigpigsa ngam lawag ti aldaw. So nga daytoy nga kunatayo nga panakakita na panang sabat na no siya sino daygi idadanas na. Daygi ari, daygi Dios ken daygi Mesyas nga idadanas na kadagiti sumursurot ken kuana ket nasabat na igidalan ti Damascus. Kano kitaan ta pa di pastor ket idi nga daytoy nga ranyag. Nga naranranyag iti agmaton iti aldaw ket nakita mo lang dagiti kadwana.
Ngam iti dagas na isumod lang iti napurar. Ngam daytoy nga lawag nga nakita na pastor ket na Diyosan daytoy nga banag. So nga ayatan nga gagayem ken kakabsat imay kay kadin iti lugar iti Damaskuyo nga dijay nakita yo iti ranyag itayat ni Apo Dios. Nga dayta nga ayat isu iti nangiduron kada kayo tapno iti kasta agsubli kayo nga agserbi nga nananay ken ni Apo Dios. Saan lang nga dayjay ranyag iti nakita na pastor? Anya pa iti sarsaritaan na iti versikulo 5 ken 6 iti kapitulo 9 matlaen. Anya iti kunana? Kastoy ti kunana. Ket kinunana, asino ka, Apo? Ket kinunana, siyak ni Jesus nga dadanes mo. Ngem tumakder ka, ket sumrek kay tili, ket maibagantuken ka, tirebeng mo nga ramiden. Kahit nasaritaan, dahil may kadwa, ket isu dahil panakitungtong na. Panakitungtong na, dahil ari gidadadanas na. Nga kuna tayo nga isu ni Apo Jesus, nga kayat na ngay dadanas. Kayat na nga saritaan, nga dahil panakabalbaliw ni Pablo, ket nakatungtong na, dahil pagsirbyan na a Diyos. Sa langan na kulaapan ti matana, no di pa'y ket di isuna, ket nangeg na nga mismo manipod iti lapayag na, dahil timok ni Apo Jesus. Ayaten nga gagayem ken kakabsat. Nagpintas launay, no ti panakabalbaliw tayo akas kini Pedro, mangidadanes. Isuna ket mamapatay kadagiti mamati kini Apo Jesus. Ngem idin nga nakatungtong na iti Dios ken mangisalakan na, dagi pan nakabalbaliw na ket nagbalinen nga nananay. So ngayaten nga kakabsat, palubusan tayo. Nga ni Apo Jesus ket makitungtong met kadagiti panagbiag tayo. Tapno ti kasta, manipod ti panakidadanes, manipod ti panagbiag tay iti sipnget, ket makabalintay gayam ngagbiag iti nananay nga lawag. Well, pastor, kita nagmeda niya, dayjay ranyag nakita damin. Well, Ngam de boses ni Pablo iti nakangag. Kaya nangur nga sa wen di mismo nga ni Apo Jesus iso mismo iti nakisaw kanya na napintas unay pastor da di puntom nga kasapulan nga mangeg taymot iti boses ni Apo Dios. So nga ayaten nga gagayem ken kakabsat kano kadi iti panawon nga nakisarita kayo kina Apo Jesus. Ken kano mo ti panawon nga nangegyo iti boses na. Dapat itinaldaw-aldaw nga panagbiag tayo, kasapulan nga mangeg tayo, iti boses na. Babaen, iti panakisarita tayo kinkwana, panagbasa tayo iti Biblia, panagkararag tayo, ken panangwatwat tayo, iti pamati tayo. Babaen, iti panangasaba. Iti lugar nga Damasco, ket ito'y tayo nga makita, iti Diyos. Pastor, anya pa iti napasamak, nakita tayo, anya iti pasamak, iti sagbay nga makonbertir daytoy Pablo isuna ket apostol dagiti Sanhedrin ket idin nga na konbertir isuna nakita na napos ijay dalan iti Damasco ket anya ti napasamak kalpasan iti dalan iti Damasco kini Pablo pastor. Anya ti sarsaritaan na iti Aramid 22 versikulo 10. kasto iti kunana iti Aramid 22 verse 10. Ket kinunak, anyan to ti aramidek Apo. Ket ti Apo kinunana kanyak, tumakder ka. Ket ingka igi Damasco, ket ijay maibagantuken ka amin, dagiti na ituding nga ramiden. Dahito gayam ti pagsyatan na. Ngay din ngay suna ket mangidadanas. Ngay din ngay suna ket na sabat na ti lawag, nangeg na ti boses ni Apo Jesus. Ket idin nga nariknana, iti panakabalbaliw. Ket kastiman ti kunana nagpintas launay, anyan to ti aramidek Apo. May isa nga sa ludsod, pastor. Well, nga sa ludsod, iti nakasagana. No anya ti aramidon na. dahil ti pagsyatan na gayam, nga sa ludsudan tayo mo ti bagi tayo. No da tayo gayam ket sumurot kini Apo Jesus, ket agserbite ken kuana. Anya nga ti aramidek Apo. Anya nga ti rumbang nga aramidek, tapno makapagserbi akmat kanya. So ngayon no ayaban na tayo kayang pastor ni Apo Diyos, iti sungbat tayo, ti baga tayo, Apo, anya ti
rumbeng nga ramidag. Wen. Sa ludsod dayta iti nakasagana, Pastor. Saan nga dete ngay agaramidak da kastoy, no kastoy. Ada kondisyon na. Da kondisyon na. Dito ni Pablo, idin ngay suna tinabalbaliwan, nekat amin nga kondisyon na. No diket addan ti gagar na nga kuna apo anya ti aramidek agpaay ken ka. So nga dito nga sa ludsod ayaten nga kabsat, masapul tayo itinaldawal daw. Masapul tayo nga sa ludsudan ti bagi tayo. Saan tayo nga sa ludsudan iti padatay nga tao, agpaay kada tayo. No diket sa ludsudan tayo, ket kuna tayo, apo, adtuyak, anya ngay ti kayat mo nga ramidek ti panagbiag ko. Isu nga daytoy kumatikan kanayon, nga ramiden tayo ti panagbiag tayo. Ikaten tayo dagiti panpanunot, ikaten tayo dagiti anyaman nga pambar, no diket kunaen tayo, apo, siya sasagana akon, ngagserbi ken ka. Kalpasan na dadya nga pasamag, Pastor, kit apo niya remidet, na naibaon ni Suna nga napan kini Ananias. Anya ti sarsaritaan na iti Aramid 9, 17 engana 19, Pastor. Anya iti kunana. Kunana dito verse 17, ket napan kin Ananias, ket simrek iti balay, ket idi nga impatay na dagiti ima na ken kuana kinunana, kabsat asaulo ti apo ni Jesus ang nagparangken ka ti dalan nga inayam. Inbaonak tapno makita ka, ken tapno mapno ka ti Espiritu Santo. Iti verse 18, ket naigadato ang nagtinag kadagiti matana ti kakaslasiksik, ket nakakitaan, ket ti makder, ket nabautisaran. Ket idi ang nakapanganen, pimigsa, ket nagyan ni Saulo, idi sumagmamanungal daw anay kuyog kadagiti adalan, ngadda idi ijay Damasco. So, nung makita natin ito, Pastor, iti panagministro ni Ananias ken kuana, ket kunana jay naigidato nga iti karaga na naikat jayan ti matana kaslasiksik iti sida. Nga naikulaap ken kuana. Ken ang sawen, Pastor, daytoy ket ti panagministro ni Ananias ket naikat iti siksik iti sakit iti nakam wenno pan nakaidadanes dagiti mamati kini Apo Dios ket nalukatan iti matana iti ayat ni Apo Dios. Daytoy iti gundaway nga nangted kini Pablo iti napinget. Ta idin nga naikaten daytoy madingariknana kadagiti adalan dagiti mawat kina pa Jesus ta isunan iti nagbalinen nga napili. Idi ket nagbalin nga apostoles dagiti Sanhedrin. Itatan apostolesen ni Apo Dios. So nga ayten nga gagayem ken kakabsat iti panagserbi tay ken Apo Dios ket dakkel nga karit daytoy. Saan lang nga siyak oray pay kada kayo umuna ket maikat dagiti babantot dadagsen kadagiti puso tayo ket daytoy kuma masukatan iti ayat ni Apo Dios ket into no makita tayo iti napnuan nga ayat nga Dios iti panagserbi tayo ket agbalin anaim pusuan. Pastor, kasapulan pa imot iti panagsagana na. Panagsagana ni Pablo iti na espirituan. Halangan na espirituan, oray pay iti puso na. Anya ti kunana ti Galacia. Galacia 1 versikulo 17. Tadaytoy ket adda iti gundaway nga inted na ti panawon ni Apo Dios nga kitaan na no anya iti direksyon iti biag ni Pablo. Galacia 1 versikulo 17. Ayten nga kagayem kinakabsat makipaggukrad kayo iti Biblia kada kami. Takitaan tayo no anya iti sarsaritaan na iti libro iti Galacia. Galacia 1 versikulo 17. Dahito iti kunana, ti Galacia 1:17. Ket giak met si mangat iti Jerusalem, ang nakisao kadagiti mununang apostol, ngem siyak no diket napanak iti Arabia, ket nagsubliak manen ijay Damasco. So, napanan na, Pastor. Napan iti Arabia. Nugikita dito ahita na kabsat, iti Arabia, kada iti may isang disyerto nga daga.
maysa nga lugar nga napanan ni Pablo tapno iti kasta mapanagmaymay sa dijay nga kitaan na ken timunen na iti panagserbina kin ni Apo Jesus no anya iti addang apapanan na. Dakkel gundaway daytoy ayaten nga kabsat ore pa iti kapadasan niyo. Nga numaminsan agtugaw tayo kitaan tayo kuna tayo apo anya iti kahit mo nga ramidag iti biyag ko. Mabalin nga dayta ti saludsudin niyo. Ni Pablo daytoy tinaramid na napan iti Arabia ket insagana na pastor iti puso na. Tano apaman nga ti puso ko nakasagana iti panagserbe na sayaat. Ngem no ti puso ket saan nga nakasagana iti panagserbe agbalin nga dadagsen. So nga makita tayo nga manipod di Arabia kaslangay napan iti maysang lugar tapno ti kasta ket kitaan na ti panagbiag nga no umison wenno saan. Kaslangay digay na nga inananay ti biag na. Igay nga kuna tayo nga naladingit nga lugar nga tapno ti kasta may palagip dahil pagribengan nan taysunan ket si sasaganan ngagserbi kini Apo Dios. Well, pastor, nasusuro na pa ijay tagpakumbaban. Well, Hindi ka nakarate. Ay dadanas na dagiti mamati. Ngem nasurusuro na ang tagpakumbaba. Ngem idin pastor nga ni Pablo ket na konberteren anya iti reaksyon iti iglesia iti pannakakombirtir na. Ta adu ket dagiti banbanag kitaan taman pastor anya iti reaksyon dagiti Hudyo nga adda di Damasco, anya ti reaksyon dagiti Hudyo nga adda di Jerusalem, anya ti reaksyon dagiti nagbalin nga Grego nga Hudyo ken anya ti reaksyon iti iglesia. Umuna pastor, kitaan taman iti 9 versikulo 23 iti Aramid. Anya iti reaksyon dagiti mamati dagiti Hudyo nga adda iti Damasco. Anya ti kunana? kunana ti verse 23 ket idi napalabas dagiti adu nga aldaw dagiti Hudyo nagtutulagan da apapatayen. Imbes ko mga maragsakan da, tada ito yung mga idadanes, pastor, na converter, nga mahanmait. No digiti, papatayan da ni Pablo, dagiti Hudyo nga adda iti Damasco. Anya ba, dagiti nga imo di 24, anya ti kunana di jay, idin nga mapapatayan da, anya ti kunana di 24. Kunana ditoy, ngem naawatan ni Saulo ti panagemda ket binantayan da dagiti ruangan met iting aldaw ken rabi tapno iso mapapatay da. Binantayan da ti ruangan isong no basahan ta medyo baba na jay inbabada ni Pablo iti dakkel nga basket iti rabi. Tawan iti pagroran na. Imbes nga dagiti ket maragsakan da nagbalin pa nga dudukot kadakwada. So nga ayten nga gagayem ken kapsa no duma umaytay ti kasto nga padasan. Adda dagiti baro nga mayanak nga mamati kin na Apo Jesus. Imbes nga maragsakan tayo no dikidi sitay pa iti makita apay dayta nga mamati ket inawa na pa ni Apo Jesus. Dayta nga tawo inawa na pa ni Apo Jesus kuna tayo. Imbes nga maragsakan tayo awan duma na daytoy. Anya pa iti dagiti ngay Hudyo pastor nga dadi Jerusalem. Versikulo 26 anya ti kunana. Ti 26 kunana ket ididemteng sa di Jerusalem ginayagay na ang makitipon kadagiti adalan ket isu kinabuteng da amin adi dapat ken nga isu maysan nga adalan. kita pastor ko na di kinabuteng da ta ura isu da nga mismo saan da nga mamati nga ni Pablo ket nabalbaliwan dagitoy dagiti adda ijay Jerusalem. Anya nga imo dagiti dumapaymat nga Hudyo. Iti bersikulo 29. Kastoy man ti kunana ditoy, amangas kasaba as itutured tinagan ti Apo ket makisao ken makisupsupyat kadagiti Hudyo a Grego ngem agawaan da idi apapatayen. Daytoy iti rigat nan tay din nga nakonverter ni Pablo kunay tatay instead nga maragsakan da ket nagbalinen nga karugit da. Ket saandan nga kayat nga dinggen, ken kitaan, dayjay nabalbaliwan a tao. Kastamat kumaayatan nga kakabsat. Ipatig tayo kumaamin dagiti tattao nga imawat kini Apo Jesus. Anyaman ti kasasaad da,
anyaman iti naglabasan da iti panagbiag, anyaman nga napadasan da, nga iso da ito nagbalin nga sipnget, uray pa iti komunidad. Ngem ninton makita tayo, iti pannakabalbaliw gayam ti maysa nga tao, rebeng nga rod nga kantay ti gundaway na, ngagserbimet ken ni Apo Diyos. Da iti kumati, aramiden da pastor, ngem opposite na. Kasla ngay, di da kayat, nga makita nga dati nga mamapatay, agbaliden, nga instrumento ni Apo Diyos. So nung kita na dito, pastor nga nagsunda na dumaduma, dagay Yehudyo nga dagay Damasco, kaya nga papatayan, dagay Yehudyo nga dagay Jerusalem, kabuting da, dagay Hudyo nga nagbalin nga Grego, dagay ito'y kahit nga papatayan. Ngayon, anya ti reaksyon, Timothy, anya ti reaksyon iti iglesia. Versikulo 31 iti kapitulo 9. Anya ti reaksyon iti iglesia, pastor? Kasto iti kunana, iti kasta ti iglesia nadaan ti talna. Idi iti suamin at Judea, ken Galilea, ken Samaria, ket napabileg da, ket magmagnada iti buteng ti Apo, ken babaen ti panangliwliwa ti Espiritu Santo immaduda. Di mayat, pastor, kunana, iti iglesia, iti impact na kadakwada, kunana dijay, iti iglesia nadaan ti talna. Abay, saan nga may dadanas? Saan lang nga dayjay? No dikit di kunana pay, napabilag da. Talna, ken napabilag da, ken kunana pay, iti maudi, immaduda. Anyan nga nagsayat, daytoy nga pasamak. So nga, ayten nga gagayam ka nagabsat, nung kitkitaan tayo daytoy, babaan iti panagministro ni Pablo, iti iglesia, na dan ti talna, napabilag da, ken immaduda. Kastama tayo na nagabsat, duma, adda dagiti makonbertir nga Pablo. Dagiti nga panakonbertir ti Pablo, ito nagtiglesia tayo, awaten tayo dagitoy nga naragsak. Dagitoy Pablo nga dagitoy nga nakonverter, instrumento daytoy ni Apo Diyos tapno iti kasta rumang ay iti trabaho na. Pastor, anya ba iti daduma nga may bagam nga panakayaplikar daytoy nga leksyon tayo iti daytoy nga panahon tayo. Laglagi pon tayo kabsat nga iti pannakakombirtir ni Pablo saan nga naggapu iti autoridad dagiti tattao. No diket naggapu iti pannakabalin ti Espiritu Santo. Nga rod no ti maysa nga mamati ken maysa nga sumuruten ken ni Apo Jesus ket agsaon iti saon ni Apo Dios hante kuma nga panunoten nga daytoy ket nagtaod lang ti kinasirib, daytoy ket nagtaod lang nga kabsat iti kinalaing no diket daytoy kuma ket aggapu ti autoridad kini Apo Dios. Akas tinakita tayo kini Pablo nga saan nga gapu ti kinasirib na iti autoridad na haan nga gapu iti autoridad iti Sanhedrin no diket iti autoridad iti pannakabalin ni Apo Dios ken kuana nga kas masapul nga apply tayo mo kadagiti panagbiag tayo iti inaldawal daw. So nga ayten nga kabsat kasapulan tayo mo iti Damasco iti panagbiag tayo. Nga dadya nga Damasco ket iso iti pannakaamamo tayo nga nananay kin ni Apo Jesus. Dadya nga Damasco ket iso ti pannakakombirtir tayo iti kinapudno ket magnatayon iti pagayatan ni Apo Dios. Iti daytoy ay tinakabsat iti pangrigap tayo awisen kayo iti maysa a kararag. Bendito nga Dios amami anay langitan o anyan nga nagimbag ka kada kami tanakita mi no kasatno nga nakonberter ni Pablo. Nakita mi no kasatno nga inusa inaramat mo. Apo mi nga Dios itudmumot kada kami iti dalan iti Damasco tapno makonberter kami makasarita mi ken mamammo mi nga nanay na po mi nga Jesus. Agyaman kami iti panangdengeg mo daytoy kararag mi itinaga na po mi Jesus. Amen. Ayaten nga gagayem ken kabsat agyaman kami iti gundaway nga intedyo ket sapay kadi tati pamindisyon na po Dios iso ti sagrapon nyo Diyos nagngina amin kada kayo. Ken thank you, Pastor. Yaman ak, Pastor.